Pathian le Jesuh nih an auh an chim nawl an pek say call command statement phun 12 ka zawn te hin statement phun 12 ka rak rel lai. Aw, ka uar tuk hringhran. Pakhatnak, God call Adam. Adam cu Pathian nih a auh i Genesis ngan pathum pariat pahra ai thup ti. Atu ai cung ka chim cang kha Adam hi minung hi amah mui lo am bantuk in a ser i ai thup ding a sermi si lo. Thing tang ah ai thup, chawl tang ah ai thup. A taklawng a si kha Satan nih a chimh i ai thup. Au ah khan zeiti kha taklawng in ka si kai thup ti aho nih dah an chimh aho nih dah taklawng na si an ti ti cu Jesuh aho nih dah na tling lo an ti aho nih dah na pha kho la lo an ti aho nih dah na si kho la lo an ti takhan si lo Pathian nih ai thup ding an ser lo Pathian nih a tling lo ding an ser lo Pathian nih a pha kho lo ding a si kho lo ding an ser lo amah mui lo i an ser na si ka philh hlah amah bantuk na si ka chim hlah Chim ve, au ve, nawl pe ve, amah bantuk an ser kha. Ai thup ding na si lo, a chim kho lo ding na si lo. Nauta tuk a chia hlah. Ti. Pahnihnak, God call Gideon. Gideon cu a lo chung ai thunak ah Pathian nih Philistine mi doh ding a van auh cu keimah nih hin maw Philistine cu ka auh hna lai Israel cu ka chuah hna la ti si cang. Nangmah miṭhawng pa ziah dah nai thuh ti si. Gideon hi Pathian nih a ser ah lo i a vai dup ding ah a ser lo. Atu kan ram ah ral tu lio mi kan si. Ai dup mi hna, ai thup mi hna Pathian nih thuh ding ah an ser lo kha. Ralkap i an auh i le letnat hriamnam an pek kha a kap kho na si, a tei kho na si ruangah khan hmunhma an pek kha. Kan ralbawi pawl i nautat hlah u. Kei cu ka tlamtling lo, ka fim lo, hriamnam ka thiam lo te hlah u. Pathian nih an chiah hna tikah, an fial hna tikah, an auh hna tikah a tuah khawh la, a hmuh khawh la, a si kho la an ti ruangah tu an thiahmi, an fialmi si cu. Gideon bantuk in thup hlah u. Chim u, au u, nawl pe u. Pathumnak, God call Jonah. Jonah cu Pathian nih Nineveh khua biachim dingah, nawl pe dingah, au dingah fial e, kaa dang lei tu tarsat lei tu zaam ti. Jonah ngan pakhat a hme pakhat in pathum. Zaam dingah an au lo. Hi pa nih hin a chim khawh a ti caan au. Hi pa hi a kal kho la ti caan au. Pathian nih thangṭhattu ding i a ko ah hin hla ka sa bal lo, music ka tum bal lo. Kai zumh lo. Natein hi kai fiang i ka kal. I worshipper pakhat bak ka rak chuak ko. Hlaṭial ah ka fial, kai zum lo. Natein ka van kal i ka kal kho thluahmah ko. Bible teaching dingah, preaching dingah van kau, hi tonak hi pek dingah vision a ka pek kai zum bak lo. Natein kai fiang me cu hi kai fiang. Pathian nih a kan hmuh tikah, a kan zoh tikah hi pa hi ka fial khawh, a tuah khawh dingmi si, a kal kho dingmi si, a ṭhu kho dingmi si, a tling kho dingmi si, a tuah kho dingmi si ti a kan hmuh caah a kan auh i a kan fial. Tu khoika dah na ṭhutnak, na kalnak ding, na tuah dingmi vialte kha Pathian rian an fialmi ka ṭih hlah. Zeicah amah mui lo na si, amah bantuk na si, an tuah khawh la ti caah dawkaw amah nih an sermi na si a theih ruangah dawkaw an fial cu an tuahter cu. Sizung ah na um maw? Sizung kha na donghnak si lo. Damnak an chiahpiak cang. Alak. Damnak au, chim, nawl pe. Thong chung ummi na si maw? Na donghnak si lo. Thonginn ka chim. Palik pawl ka chim hna. Nawl pe hna. Au hna. Palinak Jeremiah. Jeremiah cu a va nau i Jeremiah ngan pali 13. Kei cu ngakchia te ka si, holh rel ka thiam lo ti. Na chuah hlan in kan theih cang te, na chuah hlan in kan thim cang te. A el te. An theih ruang do an auh cu. Na tuah khawh hmuh ruang do ko an chimhter cu. Pangana God call Moses. Moses cu Israel pawl chuah dingah tinga tingruk minung chuah dingah van auh cu Bawipa kai tlak lo pakhatnak kai tlak lo ti pahnihnak ah ka ngaithiam ko midang kawl hna ti pathumnak ah holh rel zeihmanh ka thiam lo Bawipa sorry si midang kawl ko hna ti kan Pathian a keep up lo zeicah a kal kho a tuah kho a si kho ti thei Na u Aaron nih an kawl i nu Aaron nih an chimpi la ti. Cun i thawh u nu Aaron he ti. Ṭhiangṭhun a pek i cu ṭhiangṭhun cu miracle tuahnak dingah a pek i cuticun Pathian a fialnak hmun ah a kal. A tuah kho maw, a tuah kho bak, a tling kho maw, a tling kho bak. Zei ruangah Pathian na keep up duh lo, a tuah kho la ti mu, a chim kho la mu. Zeicah Egypt ram ah fimnak vialte rak cawn te rak ṭhen cang cu a thei tuk a hmailei si dingmi. Cu ruang nang zong kha an auh tikah nawl pek an fial tikah nawl pe, chim an fial mi ka chim, au an fial mi ka au. Zeicah na tuah khawh lai, na si khawh lai hmu. Paruknak Jesus called Peter. Jesuh nih Peter cu van au i Bawipa kal ta kei cu misual ka si ti. Jesuh nih zeitikah kan aumi hi ka pal lo kan theih ko ti. Ngatlaihnak hin it lo an ti. Zan khuadei ngau na va tlai minung tu na tlai cang lai ti. Minung a tlai kho dingmi minung a si ruangah dawkaw a auh cu. Kha ministry neimi pastor evangelist Pathian an aunak kha ṭih hlah. Pastor ṭuan kho an ti ruang pastor an chiahmi si ko. Laitlang ralkap pawl uktu nawlngeitu hriamnam an chiah hna. Na pawngkam a aumi kha zei rel hna hlah. Na tuah khawh, na uk khawh. Kan Laitlang na kilven khawh ruangah nawl an pek, ṭhutnak an chiah, letnat an pek. Pasarihnak Pathian nih Moses kha "Tell to the rock" ti cang. A thlah ah khan Ṭhiangṭhunh khan miracle a tuah lengmang i a hnu bik ah cun na ṭhiangṭhunh kha za cang. Atu cu ti lungpi kha chim law ti chuak te ti chuahter law Israel miphun minung le saram kha ti dinh hna ti. Moses nih a ṭhiangṭhunh kha ai ziak tuk cang i a tuk in a tuk a sawh a sawh i ti kha a chuak ṭhiamṭhiam. An din ṭhiamṭhiam. Natein kan Pathian nih a timi si lo ma kha. Amah mui lo a sernak, amah bantuk a sinak, au kho ding, chim kho ding, nawl pe kho ding a sinak kha a tuahter duhmi si. Cucaah ka miphun hna hmai ah ka hmai ning ka chiatter te, na ka nuamh loter, ka hmai na ka bitter caah kan kamhmi na u Aaron he nan hmu la lo ti le Kanaan ram kha an co bak lo mah ruang ah. Israel pawl i an tlangsang cu zei ti din awk an nei lo. An tlangsang kha Moses a chimhter, ti a chuahter, nawl a pekter cang, a auhter cang. Cucaah a au kho na si, a chim kho na si, nawl pe kho na si, nawl authority kan pek, kan ke tangah chiah ti. Cucaah au ve, chim ve, nawl pe ve. A tangah hin pariatnak a cung ka chim kai. God said the guy, God said to guy, but you must rule over it. Ti Genesis 4:6 7. Nangmah nih nukmi an si te, na kut ka hram i ngaihchiatnak, hmaichiatnak, zawtnak, leiba pawl kha ti. Nukmi an si kan thei lo maw? Yan a hmaichiat, yan a ngaihchiat. Na ke tangah an um kha, nawl pe hna, chim hna, au hna ti kha si cu. Pakuanak, you just say, you can say to this mountain, Mark a 11, 23 le Matthai 21, 21 kan title ka ti. Nan tlangsang kha nanmah nih au chim nawl pe hna ti kha Jesuh nih statement a kan pekmi pahranak David le Saul, Caleb le Israel miphun pawl negative pawl kha kan tei la lo, kan pha la lo, kan si kho la lo ti si loin si kho, kal kho, pha kho ding kan chim. Na fale kha zeidah na duhpiak hna? Doctor hna ṭuan duh maw? Doctor si u ti hna. Businessman si duh, businessman si u tiah thluachuah pe lengmang hna ni fatin te. Chim lengmang. Ngakchia te cun si la lo ti. Tu kum lenga kum 20 ah kha tonak na hmuh hna la. TV minthang na hmuh hna. Chim hna. Lo a tuahmi kan si, dum tuahmi kan si laimi na dum kha bia chim nawl pe. Thei tlai u. Ei cawk lo vui u ti hna. Na bank kha nawl pe, na sipuazi kha nawl pe, bia chim, sipuazi tama pawl. Na client pawl kha bia chim hna, thluachuah pe hna. Cucu tu ni i kan cawnmi teaching he preaching he kan rak kal lai tu i nazi pahnih dengmang cu kan kal te ko la pa tin ka van ṭhen la le ka van chiah ṭhan te lai. A tang hin pahra hleikhanak hleihnak Joshua na keza nih na lamhmi hmun paoh cu kan pek ti. Na chim ngammi paoh kha cu an pek. Na auh ngammi paoh kha cu an pek. Na kal ngamnak paoh kha cu an pek. Na keza nih a lamhmi a timi ah khan tuni chim auh nawl pek. Zeidah na tlangsang kha na auh ngam bak ahcun A ka pek bak la, tling bak la, si bak la, pha bak la, an si bak la na ti ngam zumh lo nak zeihmanh um lo na chim bak zawn tling la. Kha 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 Jesuh nih Mark 11 23 Matthai 11 21 21 i kan tlangtar tu ni kan chimmi. Moses sinah 12nak Moses na hmuhmi ram vialte kan pek hna lai ti. Mirang nih at far as you can see ti ai daw tuk a van ṭha hlei khun. Zeicen dah na hei hmuh khawh? I chok te na hnu na vai ni chuah ni tlak chaklei i chok law zoh hna te na zohmi hmun paoh kha kan pek la na tefa kan pek hna la cu promise kan pek te. Cucaah tuni i na chim na rel no dingmi Pathian nih promise a kan pekmi si. A sala lo ti zumh lonak um lo te bak kan chim lo cucu a tling la ti Jesuh nih. Kha a tanglei kan rak kal rih hna te. Cucaah tuzan lei kan i ruah dingmi cu Jesuh nih a chim, Pathian nih a chim, zultu hna nih an chim, an dih cang. Atu hi time to nangmah le keimah caan si cang. Time to say, time to call, time to command. Chim ve ding, nawl pe ve dingin, au ve dingin cucu cu kan sawm. Kei hi Khora breakfast rian ṭuanmi ka si. Zingka han nazi 4 si lo 5 te breakfast te Monday to Friday tu hi ka ka ṭhut thla na han cucu cu ka tuah i authority ka neihmi kha atu au chim nawl pek timi kei cu ka hman. Board pahnih ka nei i ka tang bak an um board pahnih hi. Cucu cu van cawk ten cawk bak cucu cu a dih la rak phal cu tikah ka her ka ti an van chiah ra ko. Hmailei rianṭuan pawl kha cucu ka her ka pe ten ka pek ko kum nak hmun bak a thil kha an rai an tling na kan ka chim i nawl ka pek i ka auh hna i thil kha an tling dih ko. Kitchen ah. Cucu cu Pathian nih nawl ngeihnak kan pekmi te na rian ah na Khrihfabu ah na family ah zeibantuk nawl ngeih dah na neihmi kha i philh hlah. Pathian bantuk sermi Pathian bantuk mui lo na si ka philh hlah na lu na chuahnak ah. Ke dang kan rak kal rih lai. Kha zeidah na chim dingmi bia, na auh dingmi thil, nawl na pek dingmi pawl kha te ka han statement 12 Bible kan rak rel hna lai.